هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، إنهم لهم المنصورون، وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين، وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون، فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين، وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا أبو اليماني، أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عمرو أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وكان شهد بدرا وهو أحد النقباء ليلة العقبة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابة من أصحابه: بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا، ولا تسرقوا، ولا تزنوا، ولا تقتلوا أولادكم، ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم، ولا تعصوا في معروف، فمن وفى منكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله، إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه، فبايعناه على ذلك. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: حدثنا أسبغ بن الفرج. Wato hadisewol men keenya en jaɓi hadisewol Musaddadu, o jaɓi hadisewol man haa Sufyanu, Sufyanu jaɓi hadisewol haa Dawusu, Abdullahi ibn Dawusin, Abdullahi jaɓi hadisewol man عن أبيه Dawusu, Dawusu ibn Kaysana. Dawusu jaɓi hadisewol عن ابن عباس رضي الله عنهما, Allah yerdo ɓe. Abdullahi ibn Abbasin قال wi: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت، إلا أنه خفف على الحائض. Haa nder ɗo keenya. Wato himɓe umraama. Annabiijo umri ummaatoore maako nde fuu maare, wonɓe wakkatiyel man be enen warooɓe ɓaawo. O wi kala mo yehi Makka ɗo pat, o hijjan ko umra o watta, o gasnani ragare maako kam, suudu Kaaba o wayli. Maana ko o watta pat o waɗa o timmina, o yaha o taara suudu Kaaba, o wona to o acci ton o warti haa ɗo, neeɓay ko o sendiri be suudu Kaaba. Walaa ko senditi hakkunde maako be yiiduki be suudu Kaaba ɗo, sey jahaangal maako tan. Ngam man kanjum waɗi to goɗɗo warti man ɗo, daga yottugo sey wurta yaha jaɓɓa mo, ngam en janngino sahaabu'en wurtino, haa Abdullahi ibn Abbas en, be Kusam ibn Abbas en, be Fadlu ibn Abbas en, o wari o hoo'i woɓɓe feere, o waɗɗini dow ngelooba maako, o dillidi be maɓɓe. To ɓe jaɓɓi mo man ɗo, ko artata waɗango ɓe ni, o do'ana ɓe, ngam neeɓay ko o sendiri be suudu Kaaba man. O ɓuri ɓe wato ɓadondirgo be suudu Kaaba, ngam jotta jotta o acci o warti. To kanjum Annabiijo wi to haa yaadake goɗɗo yehi Makka kam, akhiru ahdi bil bayti tan. Amma Bukhari wi, illa annahu kaffafa anil ha'ili. Annabiijo hoynani hayloowo kam. Debbo to ɗon mari al'aada, sabbitintaako ma Makka ngam o waɗa ɗawaaful wadaa'i. Ɓe sabbitintaa mo. To o sabbiti haa Makka ni, to nden kam ɗawaaful ifaada on sabbitini mo. Naa ɗawaaful wadaa'i. Ɗawaaful ifaada ɗo wonno. Tunda Annabiijo wi goɗɗo gasna wayluki maako be suudu Kaaba neeɓay wakkati o wona haa Makka man ɗo, to lallay kanjum waɗi woɓɓe feere wi ɗawaaful wadaa'i man ɗo ɗum waajibun. To goɗɗo acci ɗawaaful wadaa'i ni, damu nangi mo. Woɓɓe bo wi a'a, ɗum mustahabbu. To goɗɗo waɗay ɗawaaful wadaa'i, damu iyam nangataako mo. O wi, haddathana Asbagh ibn al-Faraj, Faraj ibn Sa'id, wato al-Umawi al-Misri. Asbagh ibn al-Faraj al-Umawi al-Misri, Sheikhul Musannifi, Bukhari wi haddathana, kanko yewti amin ko tammi warugo ɗo. Wato haa Misra ɗo ɓe moftotiri, a yi o ɗon nder fukaraaɓe Imam Malik. Amma kanko nyande o yaha haa Imam Malik o janngan man ɗo, nyande man Imam Malik mayna. Sey o tawi Abdullahi ibn Wahab en, Abdullahi ibn Yusuf en, o tawi Wahab ibn Munabbih, Abdullahi ibn Wahab en, kamɓe o tawi, kamɓe woni moodiɓɓe hadiise. To amma o jooɗi Madina man ɗo, o janngi haa fukaraaɓe Imam Malik man ɗo, nde o hooti, ɓe moftotiri, ɓe wi sey ɓe hokkita mo qaadi. O laatto kanko on mawɗo alƙaali limti man pat, tokka hiitugo. Nde ɓe wi mo man ni, sey o wi kay kanko o yottay haala o hiita hiita kam. O gasni ɓe dollan mo doole doole o hiita man. Wa zahara annahu majnun. Sey o wangini ginnawol tan. Jotta ka tunda ɓe dolan mo o yaha o jaɓa alƙalanci o hiita kam, sey o wangini ginnawol haa maako. Nde ɓe yaari mo haa ɓe yahata ɓe meetata mo, haa ɓe meetata mo man ɗo, nde ɓe yaari mo ɓe meetata mo, nde o yotti o jooɗi, sey o nootiti feere maako, o wi na'am. Ɓe wi mo, anta majnun? O wi na'am. Ginnol maako warti, asee daga naane ma, o wi o ɗon mari ngol, jotta ngol warti. Ɓe waddi meetalol, ɓe meetay, sey o nootiti feere maako, o wi na'am. Na'am, na'am, ehe. Ɓe mbi'a o ginnaaɗo, yofte mo, o ginnaaɗo, ni o teetiri. Ayi, min bo sey ɓe yaari huunde feere to min hokka ma. Heɓa ɓe hokka en. Asbagh ibn al-Faraj wi, akhbarana Ibnu Wahabin. Abdullahi ibn Wahabin yecci amin. A yi haa fukaraaɓe Imam Malik man pat walaa mo yotti mo waawugo hadis. Amma to a wi haala fiqhu, ɓe bo ɗaɓɓuti Ibnul Qasim. Kanjum waɗi nde Sununu yehi janngana Ibnul Qasim en man ɗo, kala ko o wi mo fuu, o wi'a mo Imam Malik wi kaza. Sey Sununu wi mo mi yerday. To ni a wi'a yam Imam Malik o wi kaza ka, sey a huna. Ay woodi puke ɗo saata hoore ni ay. Kanko janginta ɓe fa, amma kala ko o wi fuu, o wi'a mo o hunata on. O huna lalle Imam Malik wi ɗo, nden o yerda. Kanko bo o yerdi o huni man. Nde ɓe wi o huna Imam Malik wi kaza fuu, sey o huna, o wi'a ɓe lalle wallahi banni Imam Malik. Ɓe ɗo yaha ni, ɓe ɗo yaha ni, haa wakkatiyel feere haa juulurde annabiijo man ɗo, haa ɓe janginta man ɗo, sey yiite asi balbalel ɓe janginta man nyifi. Nde ngel nyifi wap, Ibnul Qasim sey ɓamti hoore mum sappo ɗum o waɗi ɗum ni, sey ɓe yiite jangi haa maagal, o wi jange. Waɗi ka jangugo tan. Haa wakkati ɓe ummata waɗi ɓe ummi. Ko daga nyande man walaa mo meeti wi o huna Imam Malik wi kaza. Daga ɗo wangi. Ko won kalama kam. Amma irin kalamaaji, reddiyo noota feere mum maɓɓe wi'a kalama. Woodi ko waɗi ɗaani ɗo ɗi tedduɗi maɓɓe wi'a hannde o holli amin karama, waɗi hoore be ɗaanugo. Kadi ɓamtu won wa fetta ɗum yiite jaɓale to goonga on kam. Yimɓe jannga. O wi: أخبرنا ابن وهب القرشي المصري. Abdullah ibn Wahab yecci amin. O jaɓi hadiisol an Amr ibn al-Harisi. Wato, واستحسنوا لمفرد حدثني، وقارئ بنفسه أخبرني، وإن يحدث جملة حدثنا، وإن سمعت قارئا أخبرنا، وحيث شك في سماع أو عدد، أو ما يقول الشيخ وحد في الأسد. Na way goɗɗo wi'a deftere jannginoore inɗe yimɓe ɗo. Kala ko a yiɗi waɗi ɗo pat be ka'ida, na meere ba. Jotta na mi nana yimɓe feere wi'a Moodibbo haddasana. Feere to misali ɓe wi'a nda Moodibbo haddasana. Wato haddasanaaji man ɗo na way ɗum huunde on nde walaa bote fa. Imam Suyuti wi haa Alfiyatul Asar: واستحسنوا لمفرد حدثني. To feere ma a janngi haa sheekujo ma man, to a yiɗi a fillan hadiisol may, haddasani a wiyata. Haddasani wane yecci yam ba, min tan o yecci, ngam min tan janngi haa maako wakkati man. وإن سمعت قارئا وقارئ بنفسه أخبرني. To kanko on janngata dow sheekujo maako man ɗon nana dow goɗɗe ɗuuɗɓe, to o fillan hadiisol may أخبرني o wiyata. وإن يحدث جملة. Noy to sheekujo man ɗo, وإن يحدث الشيخ, to sheekujo man ɗo ɗon janngina yimɓe ɗuuɗɓe, o mofti o ɗon janngina. To kam kala mo ummi haa ton pat to dilli haddasana wiyata. Haddasana, haddasana. وإن سمعت قارئا, to a yehi haa zarfu man a ɗon jooɗi goɗɗo on ɗon jannga, sheekujo man ɗon fassira bo, ɗo bo to a dilli, أخبرنا a wiyata. وحيث شك في سماع أو عدد، أو ما يقول الشيخ وحد في الأسد. To a seki, ko a nani ɗo on noy on nani, on ɗuuɗɓe na ko feere ma, a yejjiti. To ɗo ka sey a wi'a haddasani, na kanjum ɓuri margo faandaare. A ho'itira feere ma tan, tunda a yejjiti limgal yimɓe noy on o janngini haa sheekujo man. O jaɓi hadiisol man an Amr ibn al-Harisi. Amru jaɓi hadiisol man Qatada. Qatada ibn Di'ama. Qatada wi, أن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثه, yewti mo hadiisol man. O wi Anas yewti mo hadiisewol, أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى, o juuli, الظهر, zuhra, والعصر, asira, والمغرب, magariba, والعشاء, isha'i, wato ɓaawo o fiɗi jamarooje fa. Na yawmun nafri jotta ka o accay Mina. Ɓaawo o fiɗi jamarooje go, o juuli zuhra, o juuli asira, o juuli magariba, o juuli isha'i. Ɓaawo o fiɗi, ثم رقد رقدة, sey o ɗaani ɗoyɗi ndi muhassali. Nani ma to a fiɗi a timmini, to a saali, nyande arande kadi a fiɗi no a saali, a waɗi tawaful ifada ma, a warti Mina. Hande bo, nyande tataɓre man nde a fiɗi, a hootan. Sey to a fiɗi a saala, a yaha kayfu Mina, haa Muhassabu. To ton o yooɗaani seɗɗa man. Ngam man to a yehi haa miinaaru je juulurde man ɗo, haa nder man ɗo a nastan ɗo ton a jooɗa, a waala, an ma a ɗaana seɗɗa. A umma, a ɗuɗɗina salatu be do'a. Juulurde man kayre ma ɓe limti nder nokkuuje marɗe mustajaba masin. Amma ɗuuɗɓe anndaa nde. Goɗɗo yahan Makka ɗo a tawan nde 10 o meeɗay yahugo kayfu Mina man. O feere o yejjiti, feere o anndaa, feere o anndaa moy o ƴamata ma to kayfu Mina man woni. O anndaa. Na ton ɗo sey a yi'a bana a heɓi mo a tokkata a faama diwal ma. Sey a tawa kanko ma o dandanda tan. To fiɗi saali man ɗo, to dirti seɗɗa, lora fuɗɗita fahin na nanga laawol lorta yaha haa kayfu Mina man. To a yi a nasti nder juulurde may a waɗi salatuji dow annabiijo. Ngam to annabiijo man jippi. Usama ne ƴami mo to a jippata, o wi'a bi kayfi Kinana man. Haa kayfu Mina ɗo to mi jippata. To a waɗi salatuji, a naafi nder juulurde, a waɗi salatu, a waali seɗɗa, a wurta, a yaha haa miinaaru je juulurde man ɗo, a dara ton a do'a, ngam to ton annabiijo man dari. To ɓe nastini nokkuure man nder juulurde, sey ɓe waɗi miinaaru je juulurde man haa babal man. An bo yahu daru ton man. Ɓe mbi'i nokkuuje goɗɗe feere annabiijo dari ɗo, woodi haa o dari o riɗɗi, a hefta ɗe. Haa a yi'a kadi, a taga an be haajeeji ma fuu. O ɗaani bil Muhassabi. Summa rakiba, hooti o wa'i ngelooba maako, ilal bayti, warti Makka. Fa ɗaafa, o ɗuufi, bihi, o ɗuufi be ngelooba go haa Makka, tawafal wada'i. A yi to tawaful wada'i o waɗi ɗo. Ngam woni tawaful ifada kam. Ngam man a yi annabiijo ɗuufi waɗi tawaful wada'i. Tawaful wada'i ɗo bo, na bana no yimɓe waɗirta ɗum ɗo. Ngam man ko ɗume a gasna a faami ɗum boɗɗum hidde a waɗa. Taa wona a ɗo yaha Makka ɗo tan, a ƴamata a laɓɓina kuujeeji man no woni. Annabiijo nde yahi waɗan tawaful wada'i man ɗo, o taari suudu Kaaba man jeeɗiɗi. An bo to a yahi sey a taara jeeɗiɗi. Amma o yokkay tati kam. Nane ma to a taarano tawaful qudumi be tawaful umrati ɗo na a yokkan tati na? To tawaful wada'i a yokkataako. Nden to a ɗo ɓorni, a ɗo be harami ma bo, ɗo bo a hoo'ataako, a ɓortinta balawal ma. A hoo'an nga a waana tan nonnon. To a taari suudu Kaaba man jeeɗiɗi dow anniya tawaful wada'i ɗo, a wara haa maqamu Ibrahima, a naafa darɗe ɗiɗi. Walaa haala hebbugo maqamu Ibrahima, walaa haala moytugo. To a naafi darɗe ɗiɗi, sey a umma a yaha haa Multazam. To yottugo Multazam man waɗataako, sey a dara a tiitotira be Multazam man a do'a. To a do'i haa Multazam ɗo, sey a ɗaɓɓita to Zamzam woni, a hoota haa Zamzam woni haa to, a yaha a yara Zamzam ɗo miraran, a yara a fuɗɗita, a yara a fuɗɗita. Ko ɓuri, wato moodiɓɓe ɗo wi'a to goɗɗo yaray Zamzam man banda tawaful wada'i kam, o munya sey to o nani ɗon kaso cay nden o yaha o yara. O haɓɓa anniya bo. Ngam ɓurna moodiɓɓe mawɓe ɗo pat to yehi ton man yaran Zamzam man ɗo, ɓe yarira dow. En nani Suyuti ka yari, Allah anndina mo hadiise man, anndi Ibnu Hajar. Ibnu Hajar bo nde yehi yari, ɓamti ngel yaran, o wi'i, Allah, mi ɗo tora ma, hokkam quwwa hafiza haa hadis, anndinam hadis man no a anndini Zahabi. To ngam man ko a tori fuu, to njamu, to quwwa sembe ngoraaku, to anndal, to jawdi, to ko ɗume fuu. To a waɗi ɗo, a naafi haa maqamu Ibrahima ɗiɗi, a yehi a dari haa Multazam, a yehi a yari Zamzam, a lortan haa Hajarul Aswadi. Daga haa Zamzam ɗo a wurtata a dilla, sey a lora haa Hajarul Aswadi to. To heɓoto a yaha a hebba, to heɓataako a dara direct a ɓamta junngo ma. Dow a hebbi on ɗo, ko sawru. A waɗa do'a, nden a nanga laawol ma jotta kam a timmini jaɓɓutugo suudu Kaaba. To a wurti a ɗo dilla ɗo a yewta ɓaawo ɓaawo. A dillan on haa sey to a dayni. Haa a daynata ɗo bo a gasna, to a dari a yee'iti, a yi'an suudu Kaaba man. To Tunda jotta ɓe ɗo waɗi nokkuuje goɗɗe ko a ɗo yaasi a yi'an ɗum. To a dilli, a dilli, a dilli, sey a yeeƴita. A laara suudu Kaaba go, a dimba hoore ma. A lora a dilla seɗɗa, a lora a yeeƴita, a laara ɗo, a dimba hoore. Deydey ko hollata ɗo a wasmiti, a yiɗaa senndirgo be maaru ni, kala ko a anndi a hollata yimɓe faama, an a ɗo suni a yiɗaa senndirgo be suudu Kaaba fu, ɓe wi'a a waɗa ɗum. To woodi jannge may nyalla ɗi farada alayka al-Qur'ana radduka ila ma'adi, jannga wakkati man, wakkati a wurti a yaasi man. To woodi wa azzin fin nasi bil hajji en, a jannga. To a ɗo mari ya hayyu ya qayyumu, a jannga sirru ko a anndi a janngata, a lora ka pat janngu tan. To daga ton ɗo, ko ɓe hoyni a waɗa ni, ɓaawo waɗde tawaful wada'i ni, a haɓɓa booro ma, a sooda yooɓaari ma. Ɗo ka ɓe yerdi. Amma to a woni nder Makka, a lori a yi a suklori goɗɗum, ko soode kuuje feere ɗum laaranay yooɓaari ma, ɓe wi doole a lora a fuɗɗira tawaful wada'i. Konni. Amma yooɓaari ma, be haɓɓuki booro ma, ɗo on sukli ma, haa a accay Makka law, to ɗo ka walaa ko ɗume a fuɗɗitataako. To amma to goɗɗum on sukli ma, doole a lora a fuɗɗita. Ay ɗo ka tawaful ifadaji ka, wada'iji ka, ɗuuɗi yimɓe fuɗɗitirta. O yaha o jaɓɓita man ma, o waɗa nyalɗe tati o accay Makka. O wi'a ay goɗɗo to arti tawaful wada'i ɗo, o lorataako o jooɗa wakkati haa suudu Kaaba, o jaɓɓiti o kanko. Tawaful wada'i bonni na hannde o ɗo wi'a kanko ya tawi ko farilla. Laysu bnu Sa'din, imamul misriyina, taba'ahu, tokki mo. Tokki moy? Wato ɗo mutaba'a maana. Taba'ahu, tokki mo. Laysu man wi haddasani Khalidun. Sey a lorta haa nassi man a tawa Khalid ɗo ton na? An Sa'idin, o jaɓi haa Sa'idun. Sa'idu bo jaɓi hadiisol an Qatada, Qatada bo jaɓi hadiisol man, o wi anna Anas ibn Malik radiyallahu anhu haddasahu anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. To mutaba'a lafzu kam, wakkati o wi taba'ahu Laysun, haddasani Khalidun ɗo, to a hooti a nassi man, a taway Khalidu man ɗo ton. Amma jotta to a lorti a taway ɗum Asbangu Albarara ibn Wahib an Amr ibn al-Harisi. Walaa. Nden ka holli ma ɗo ɗum mutaba'a maana. Sey a ɗaɓɓita Laysu ɗo kam, o sheekuujo Bukhari na, ko o sheekuujo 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 Bukhari? Sey a ɗaɓɓita. Sey en tawi lallay sheeku, wato Laysu kam, naa o sheekuujo Bukhari, o sheekuujo sheekuujo Bukhari na. To ngam man sey a wi'a Laysu ibn Sa'din, taba'ahu, tokki Amr ibn al-Harisi. Naa Wahab o tokki, Amr ibn al-Harisi o tokki. O wi Anas haddasahu, yewti mo. O jaɓi hadiisol ɗo anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Bukhari wi, babun idha habatil mar'atu ba'da ma afadat. E ɓe to debbo waɗi al'aada, wato al'aada maako warti, ɓaawo waɗi ɗawaaful qudum, ɗawaaful ifada. O waɗi ɗawaaful ifada maako, o timmini, al'aada maako warti. To jotta kam, o jooɗan sey to al'aada ɗo timmi, o waɗa ɗawaaful wada'i na, ko a'a, o nangan laawol maako, o hoota tan. Ɗawaaful wada'i ma yani. Bukhari wi, haddathana Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi. Wato Tunus ka o jooɗi ton tan. Ɓe wi'ata mo Tinnisi, o jooɗi Tunus man. Amma ad-Dimashqiyu. Abdullah ibn Yusuf man ɗo, o goɗɗo Dimashqa on. O jooɗi Tunus, sey ɓe lettini mo faago Tunus man. Nden o lori fahinta, o hooti Imam Malik haa Madina, o lismi Imam Malik, o waɗi duuɓi 20 o ɗo jannga Imam Malik. Kanjum waɗi Bukhari janngata haa maako. Ngam al'aada Bukhari kanko to a neeɓay haa moodibbo ma o janngintaa ma, o janngataa ma. Sey to a neeɓi haa sheekuujo ma, sey o jannga haa ma. Kanko janngini Imam Bukhari man ɗo Muwaɗɗa. Yahya ibn Ma'in wi, jotta haa o zamanu maɓɓe man, o wi duniyaaru ndu fuu maaru, annduɗo Muwaɗɗa luttay haa dow nder leddi bana Abdullah ibn Yusuf. O lismi Imam Malik man, o neeɓdi be maako. Amma Shafi'i, Bukhari man janngay haa maako ngam o neeɓay Imam Malik man. To be latti Abdullahi ibn Yusuf, Imam Shafi'i en ɗon, Nyalɗe jeenayi o janngiri Muwaɗɗa man, Imam Shafi'i man. To amma be non fuu anndande kam accan Abdullahi ibn Yusuf. Ɓe wi'i Imam Malik ka he'i mo juro ma, ɓe wi'i Imam Shafi'i ɗon nder fukaraaɓe maako. Wondu amin ta ƴewna inde fukaraaɓe maako sam. A waddi Imam Shafi'i tan ni, o wi to he'i Imam Malik ka juro. Ngam Shafi'i ɗo, daada maako nyande, wato luwe nanga ɗum danyan mo ɗo, hidde danya mo sey nde hoyɗi, horre mustani wurti haa farji maako. Na anndi ni kala ɗum cembindi warata kam, mustani on guda wurti haa farji maako kam. A yi ɗo ni menen bo goɗɗo waɗa ɗo ɗon gila be ɓe ɗo fiya mo. Tum a nana mi woyɗi ɓe ɗo fiya yam tan. O waɗataako a'a, lewru jippi dow hoore maako. O waɗataako o ɓamti junngo maako, o meemi lewru. O waɗataako a'a, horre wari jippi haa nder saare maɓɓe. Sey a nana tum o waɗi ɓe ɗo fiya mo. Koyɗi feerotiri. O wi: حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي. Abdullahi ibn Yusuf wi: أخبرنا مالك. أخبرنا مالك. Malik yecci amin. Wato, وكتبوا حدثنا سناونا، ودثنا سمعنا، أخبرنا أو أرنا أو أبنا أو أخنا، حدثني إسحاق على حدثنا. وكتبوا حدثنا سناونا، ودثنا سمعنا، أخبرنا أو أرنا أو أبنا أو أخنا، حدثني إسحاق على حدثنا. وقال قافا مع سنا أو تفرد، وحذفها في الخط أصلا أجود. Wato o wi: أخبرنا مالك. Malik yecci amin. Malik en man ɓe wi'ɓe ɗuuɗɓe. Malik ɓe mbi'a annduɓe hadis man ɗo, ɓe waɗi Malik en haa duniyaaru, Malik 50 e geɗɗe, woɓɓe wi'e jeenayi, woɓɓe wi'e tati. Marɓe innde Malik man. Ngam man to Bukhari wi: أخبرنا مالك ɗo, sey a ɗaɓɓita Malik kam, Malik mo o wolwani, Malik ibnu Ismaila na, Malik ibnu Anasin na, woodi Malik ibnu Ismaila, woodi Malik ibnu Anasin, woodi Malik ibnu Ausin, woodi Malik ibnu Buhaina, woodi Malik ibnu Tha'labin, woodi Malik ibnu Ju'shumin, woodi Malik ibnu Su'airin, woodi Malik ibnu Zubaidin, woodi Malik ibnu Umairin, woodi Malik ibnu Abi Salikin, woodi Malik ibnu Sasa'a, woodi Malik ibnu Abi Amirin, woodi Malik ibnu Amirin, woodi Malik ibnu Aufin, woodi Malik ibnu Arfada, woodi Malik ibnu Zubaidin, woodi Malikun An-Nuka'i, woodi Malikun As-Sulami, woodi Malikun Al-Hamdani, woodi Malikun Al-Ansari, woodi Malikun Al-Wada'i, woodi Malikun Al-Laisi, woodi Malikun Al-Asdi, woodi Malikun Al-Basri, woodi Malikun As-Sa'idi, woodi Malikun As-Saloli, woodi Malikun Al-Misma'i, woodi Malikun Al-Wada'i, woodi Malikun Al-Hanafi, woodi Malikun Al-Mudlaji, woodi Malikun Al-Yamani, woodi Malikun Ash-Shami, woodi Malikun Al-Hakami, woodi Malikun Ad-Dimashqi, woodi Malikun Al-Jushami, woodi Malikun Al-Makhzumi, woodi Malikun Al-Kindi, woodi Malikun Ad-Da'i, woodi Malikun Al-Habrami, woodi Malikun As-Sakuni, woodi Malikun Al-Asbahi. Ngam man to o wi أخبرنا مالك ɗo, sey a heftana en Malik moy on o wondi. Ngam o wi'ata ma أخبرنا فقيه الفقهاء, ko أخبرنا شيخ الإسلام, ko أخبرنا moy moy, o waddataako ɗo man. Kanko o wi'a أخبرنا مالك tan. An bo a hefta Malik kam moyjo on Imam Suyuti waddi haa ɗo, Bukhari waddi haa ɗo man. Ase Malik to Malikun فقيه الفقهاء, laatiiɗo Sheikhul Islami man ɗo, to o waddi hanko tan o wi'ata Malikun man. Yaɓɓina o sala. Hijra ɗo mari duuɓi, ngam hitaande Imam Malik danya ɗo, hitaande may Anas sahaabojo ɗo ekkiti. Kanjum on a heftirta Wato Imam Malik ɗo mari kaza, o danya hitaande Anas eggiti ɗo, hitaande man Imam Malik danya. Hijira ɗo mari duuɓi 93, Malik danya. Hitaande may Anas eggiti. Malik eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 199, Imam Malik eggiti. Lays ibn Sa'din, hijira ɗo mari duuɓi 93 o danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi war 175, Laysu eggiti. Sawriyu, hijira ɗo mari duuɓi 95, Sawriyu danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 161. Ɓaawo ton sey ɗo waɗi duuɓi 3, Ahmad bin Hanbal danya. Abu Hanifa, hijira ɗo mari duuɓi 80, Abu Hanifa danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 150, Abu Hanifa eggiti. Hitaande man Imam Shafi'i danya. Hijira ɗo mari duuɓi 250, Shafi'i danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 204. Hitaande man Muslim danya. Bukhari, hijira ɗo mari duuɓi 194, Imam Bukhari danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 256. Nden Muslim, hijira ɗo mari duuɓi 204, Muslim danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 261. Ahmad ibn Hanbal, hijira ɗo mari duuɓi 164, o danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 241, Ahmad ibn Hanbal eggiti. Wato Abu Dawuda, wato Sulaiman ibn Ash'ash, Abu Dawuda, hijira ɗo mari duuɓi 202, Abu Dawuda danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 275, Abu Dawuda eggiti. Tirmizi, Muhammad ibn Isa, hijira ɗo mari duuɓi 209, Tirmizi danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 279, Tirmizi eggiti. Nden Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib, hijira ɗo mari duuɓi 215, Nasa'i danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 303. Ɓaawo ton, sey nde waɗi duuɓi 3, Daraqutni danya. Muhammad ibn Yazida, Yazida ibn Majaha, hijira ɗo mari duuɓi 209, Ibn Majah danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 273. Wato Ali ibn Amrin, Daraqutni, kanko ɓe wiyata Ali ibn Amrin, hijira ɗo mari duuɓi 306, Daraqutni danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 385, Daraqutni acci duniyaaru. Nden Ahmadu ibn Husaynin, kanko ɓe wiyata Al-Bayhaqiyu, hijira ɗo mari duuɓi 384, Bayhaqiyu danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 458, Bayhaqiyu acci duniyaaru. Al-Khatibu Al-Baghdadi, Ahmad Ali ibn Amrin, Ali ibn Ahmad innde maako, hijira ɗo mari duuɓi 391, o danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 463, o eggiti. Muhammad ibn Abdillahi ibn Muhammadin ibn Abdil Barri, Hafizu Duniya, hijira ɗo mari duuɓi 368, o danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 463. Sey Hakim Muhammad ibn Abdillahi, hijira ɗo mari duuɓi 321, Hakim danya. O eggiti, hijira ɗo mari duuɓi 405, Hakim eggiti. Wato Abul Fadli Shihabuddini Ahmadu, wato Aliyu ibn Ahmada, Ahmad ibn Muhammadin ibn Muhammadin ibn Ahmada ibn Mahmudin ibn Aliyin ibn Hajar. Hijra ɗon mari duuɓi 773, Ibnu Hajar danya, o eggiti, hijra ɗon mari duuɓi 852, Ibnu Hajar acci duniyaaru. Suyuɗiyu, hijra ɗon mari duuɓi 849, Imam Suyuɗi danya, o eggiti, hijra ɗon mari duuɓi 913. Mahalliyu, hijra ɗon mari duuɓi 791, Mahalliyu danya, o eggiti, hijra ɗon mari duuɓi 864, o eggiti. Nden wato Sharifun Zulqadri Abul Abbasi Sheikh Ahmad Tijani, hijra ɗon mari duuɓi 1150, Sheikh Ahmad Tijani danya, o eggiti, hijra ɗon mari duuɓi 1230. Sai Mujaddadi Sheikh Usmanu Ibnu Fonduye, hijra ɗon mari duuɓi 1166, Sheikh Usmanu danya, o eggiti, hijra ɗon mari duuɓi 1232. Sai allazi la zala fi jamali maulahu yahimu, ash-shaykhu kullu waliyyin khassahu bi karamatin, amma karamatu Ibrahim a'la wa amjadu. Hijra ɗon mari duuɓi 1320, Sheikh Ibrahim Sheikhul Islami danya, o eggiti, hijra ɗon mari duuɓi 1395. Wato ɗo ɗiɗo dole on jango hadis ka fu anda ɗi. Ngam haanay ɓe fewana annabi ɗo a ɗo jooɗi. To goɗɗo fuɗɗi fewre ni a andi o musi. O wi'a Imam Shafi'i jangi Abu Hanifa, wi'a mo dari hitaande nde Imam Shafi'i ɗo danya. No o jangirta maako? Hitaande o maayi, hitaande man Abu Hanifa maayna, hitaande man Shafi'i danya, a wi'a Imam Shafi'i jangi Abu Hanifa. To ɗiɗo to a andi, wato, oɗo kala rawi fu, ɓe mbi oɗo moodibbo hadis on. Dole a anda nde hijra ɗo mari duuɓi noy o danya. Hijra ɗo mari duuɓi noy bo o eggiti. Ngam heɓa ɗiɗo man, goɗɗo ta fewana annabi ɗo a ɗon jooɗi ton. Wonani an ka sey to a ummi a dilli. Neɗɗo fewa fewre maako. Allah hokku en barka ma. Malik jaɓi hadisi on ɗo an Abdurrahman ibn al-Qasim. Abdurrahman ibn al-Qasim, o jaɓi hadisi on an abihi, haa Qasim man. En mbino wa kana ahbala ahli zamanihi ko, kanko be baaba maako fu. O jaɓi hadisi on an Aisha radiyallahu anha. Aisha wi, anna Safiyata binta Huyayyin ibn Akhdaba, zawja nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kanko ne en jangi ɗo keenya, o wi, "Kayfa takunani khayran minni?" No on mbiyata Aisha ɓii Hafsatu, onon mbiyata on ɓuri yam. No on ɓe ɗum on ɓurdi yam? O wi o debbo annabiijo, baaba maako annabi Haruna, bappa maako annabi Musa, onon bo baabiraaɓe mooɗon annabo'en na? Kayfa takunani khayran minni? No on ɓurdita yam? O wi, habat Safiya hayli. Wa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha yecci annabiijo. Safiya, al'aada Safiya warti. Fa qala, sey annabiijo wi, ahabisatuna hiya? Jotta Safiya ka o faddowo en? Qalu, ɓe wi, innaha Safiya qad afadat, ay annabiijo waɗi ɗawaafu ifaada. Ay kan woni belɗum to a fiɗi man ɗo. Yawman nahri to a fiɗi a gaba a sala a yaha ɗawaaful ifaada man a warta Mina. To bana debbo on ko ɗume fe'i ɓaawo ton, shi kenan. Jotta ka ɗawaaful wada'i tan, ko lutti ɗo o timmitinan be iyam man. Ɗawaaful wada'i tan kanjum bo annabiijo hoynani ɓe. Kamɓe bo ɓe waɗay ɗawaaful wada'i, wala ko ɗume. Qala, sey annabiijo wi, fala idan. Nden kam to waɗi ɗawaaful ifaada kam, nden kam o faddataako. Bukhari wi, haddathana Abu Nu'man. Abu Nu'man yecci amin. Wato Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi. Haddathana Hammadun. Hammadun yecci amin. Woodi Hammadu ibn Bashir, Hammadu ibn Ismaila ɗon, Hammadu ibn Usama ɗon, Hammadu ibn Bashir al-Jahmami ɗon, Hammadu ibn Bashir nden al-Huzali ɗon, Hammadu ibn Ja'di ɗon, Hammadu ibn Ja'far ɗon, Hammadu ibn Hasani ɗon, Hammadu ibn Humaydin al-Asqalani ɗon, Hammadu ibn Humaydin al-Khurasani ɗon, Hammadu ibn Khalidin, Hammadu ibn Dulaylin, Hammadu ibn Zaidin, Hammadu ibn Salama, Hammadu ibn Abi Sulaiman, Hammadu ibn Abdurrahmani al-Ansari, Hammadu ibn Abdurrahmani al-Absi, nden Hammadu ibn Isa ɗon al-Juhani, nden Hammadu ibn Isa al-Kalbi, Hammadu ibn Mas'ada, Hammadu ibn Najihin, Hammadu ibn Nujayhin, Hammadu ibn Nuhayya, nden Hammadu ibn Zaid ibn Dirhami. O ɗo woni o jaɓi hadiisa ɗo an Ayyuba, Ayyuba jaɓi ngol an Ikrima, anna ahlal madinati, yimɓe Madina sa'alu, ɓe ƴami Ibn Abbasin, radiyallahu anhuma, an imra'atin, debbo, ɗafat, o ɗuufi, o waɗi ɗawaaful ifaada kam. Summa hooti habat, al'aada maako warti. Qala lahum tanfiru. Sey ɓe Abdullahi ibn Abbas mbi'a, jotta kam o wurtan, o hoota haa maɓɓe tan. Tunde o arti waɗi ɗawaaful ifaada kam, ɗawaaful wada'i kam faddataa mo. Qalu, sey ɓe wi, la na'khudhu. Ɓe ƴami Abdullahi ibn Abbas man ɗo, ɓe wi mo, la na'khudhu bi qawlika wa nada'a qawla Zaidin. No min jaɓirta konngol ma an Abdullahi ibn Abbas, min acca konngol Zaid ibn Sabit? Ayi, ɗo ka sey to goɗɗo munyi fa. Ɓe ƴami ko on ƴamani mo kadi. Ɓe ƴami, o jaabi ɓe. Ɓe wi min accata konngol Zaid, min tokka ma. Qala, sey Abdullahi ibn Abbas wi, idha qadimtumul madinata, to nasti Madina, fas'alu, ƴame. Ƴame moodiɓɓe Madina. Fa qadimul madinata. Nde ɓe jaangi Madina go, fa sa'alu, ɓe ƴami, fa kana fi man sa'alu, haa nder ɓe ɓe ƴami ɗo Umma Sulaymi, ɗon nder ɓe ɓe ƴami man. Ɓe ƴami, ɓe ƴami, ɓe ƴami Ummu Sulaymi. Fa dhakarat Ummu Sulaym, Ummu Sulaymin bo, sey o innani ɓe hadiisa Safiyata go. To al'aada debbo warti ɓaawo waɗi ɗawaaful ifaada kam, ko a ɗaɗata mo wontugo. Ɗawaaful wada'i ka Annabi o hoynani ɓe. Ummu Sulaymin jaabi ɓe. Rawahu Khalidun wa Qatadatu an Ikrima. Haa ɗo kadi Allah fooɗen ɓe sawaba, moodiɓɓe meeɗen yalɗini haa ɓe waɗana en du'a kadi. الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتشرف بوقوفي أمامكم حتى أقول شيئا بعد كوني ابنكم المبين. Kala huunde fuɗɗunde fuu, en anndi hakkande woodi ragare. En ɗo yela joonde men hannde ɗo, naa kanjum on ragare joonde men haa ɗo. Amma en siwtoto nyalɗe seɗɗa, deydey suumaye husiti, bana ko woowa moodibbo men ɓaaral, ngam hokka en fursa, hokka mo kanko ma fursa, o tasko, ngam lallay en ɗo gasni, woodi ko o ɗo waɗana en nder suumaye bo. Ngam man hokkan mo fursa, o tasko, o siwto nyalɗe seɗɗa, o gasnitina anniyaaji maako, ngam en dinga yarugo ko en mboowi yarugo nder lewru Ramadana man ɗo. Allah ceniiɗo fooɗu balɗe men, Allah hollu en ɗum. Bana ko woowa, to en ngari ragare nyande nde en anni en ɓaaran ɗo, en ɗaɓɓitan moodiɓɓe men, baabiraaɓe tedduɓe, mawɓe mawɓe, ɓe wara ɓe waɗana en du'a. Hannde ma ɓe ngari, wa ala ra'sihim ni, hakimiijo men tedduɗo, o yaari o ɗo haa ɗo, sarki faada, Allah reeni nga jaɓɓaama masin. Haa jotta moodibbo men tedduɗo, baabiraawo men, moodibbo Yusuf, kanko ma o yaaliri, Allah reeni a jaɓɓaama an fuu. Haa jotta moodibbo men, moodibbo Bauchi, kanko ma o yaaliri, Allah reeni a jaɓɓaama. Lallay moodibbo Moodibbo Siddiqi Bidda. Ɓe fuu ni, useni ɗum yaafa, Moodibbo Ustaz, Moodibbo Docteur Ahmad Kaduna, useni ɗum yaafa, waato limtugo gooto gooto ɗo teddi, sey on yaafa wakkati bo taa en juttina, ko moye fuu. آمين. Amin. Allah ceniiɗo. Do'a ɗiɗaɓa. Ɓe pat ni Allah ceniiɗo hoynan ɓe. Do'a man en ndokkan Docteur Ustaz Ahmad Kaduna, kanko wannata en do'a man. Akramakallah, tafaddal mashkura. Amin. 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 Salli ala sayyidina. Do'a tataɓa, woodi committee ɓe hakkilanta janngirde ɗo. Woodi mu'assasa feere musamman, Center for Islamic Enlightenment. Mu'assasa man kanga on kafi janngirde ɗo, janngirde man haa nde bunƙaasi nde yotti banni ɗo, haa les ardungal Professor Shehu Iya. Professor Shehu Iya man ko o wari, o ɗo yaasi janngirde ɗo, be committee janngirde man, be luttuɗum jaggantooɓe janngirde man fuu en ngaɗanan ɓe do'a ɗo. En ndokkan Moodibbo Yusuf. Do'a nayaɓa, kanka on kusan ko mbira gare ha. En toroto ɓe ngaɗana en do'a man ɗo. Garɗo haa ɗo be haaje mum, no ngel foti fuu. Leluɗo tori haaje mum Allah humta, no ngel foti fuu Allah ceniiɗo humtu haaje mum. Amin. Amin. Salli ala sayyidina. Do'a ragare. Amin. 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 Amin.